Ciao a tutti ragazzi qui c'è ancora Noles, oggi sono qui con il buon Alphablaze Ciao a tutti ragazzi, io sono Alphablaze, io sono quel nome Siamo qui su Ibeob E' un gioco dell'Humble Bundle, dell'Humble Bundle di questa settimana Perché? Dal giorno 13, perché adesso c'è un po' di casino sul canale Quindi dal giorno 13 inizio a fare le cose per bene, tutte ordinate Il giorno 13 facciamo tutte le cose ordinate E farò ogni settimana un video sull'Humble Bundle E arrivato a un certo numero di likes darò via... T'ho depositato su qualcosa, non ho la mia impressione E' il mio cammello questo Arrivato a un certo numero di mi piace darò via un Todd di Humble Bundle in base al numero di mi piace Ma ciò lo vedremo più avanti Cosa? Se ci sono tipo 200 mi piace cosa fai tra i video di 200 mi piace? Chiudo il canale Partiamo! Eh, in questi qua sono verdi Quindi devi fare solo io perché sono più bello Vai, vieni qua Eh, sì, ma gay Devi farmi prima serie Vai, salvi Vai, salvi Ok Vai Ah, già, io ti rubo Vai Ah, sono down, aspetta Non saliva Vai Ok, bello Guarda che bravo Ah, e muovendo il mouse fa lo sborricchio viola Che è molto bello Oh, uccidili tutti Queste creature possono essere uccidili solo da una dimensione e non dall'altra Mamma mia, quanto sei tutorial all'Alphablade Oh, my fucking god Guardalo! Cargo! No, grande! My fucking god! Sbagliato Dove devi andare? Dovevo farti saltare a te Ah, giusto! Lol No, ma c'è Vai Oh, my fucking god! Woohoo! È un gioco fighissimo giocare in copgolzando che costa un dollaro e te ne danno due, quindi Sti canz È vero, proprio cheap as fuck No! No, poverino! Ah, arrivo Help me Bella, vai Oh! Ah, ma... Vai! Woohoo! Madonna che siamo hacker Eh, dobbiamo salire o dobbiamo andare di qua? Allora, adesso ti insegno come si gioca questo gioco qua Ah, in mezzo non colpiscono mai Vado a spingermi! Merda, di una merda Ti imparo io Sì, usa il cammello Ah, no, dal cammello, dal cammellino Sì, dal cammello Woohoo! Non so perché mi ricordo da un cammello, però la prima volta che li ho visti è il mio primo presente da cammello Sì, cammellone Come quando vedo Antonella Clerici Buongiorno Ah, ti piazzo sopra là? Ah, chi ha il cammello, aspetta Adesso vengo da qui Decolla Cammello E adesso tu vai avanti Io vado avanti Ah, qua c'è un cammello Spaccali tutti, spaccali tutti Questo è il signore dei cammelli Ah! Minchia, quanto è grosso quel cammellone Eh, ti ho detto che non so per cammello Cado, mi arrivo da te Ma te gli vuole disegnare i baffi col mouse, un mustafio Fermo Oh! No, guarda che li perdo, cazzo Andiamo Allora devi entrare Merde, ma tu sei impazzito Mamma mia che forte che so Oddio Ah no, aspetta, aspetta, faccio volare io Volo Ah no, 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 no Stai a mattaccio Allora, con criterio Con criterio È impossibile sto cazzo No, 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 no Gesù Allora Fai farlo a me Fai farlo a me Prendilo No, sono troppo scandalizzato da quello che tu hai appena fatto E io non ci passo Un altro signore dei cammelli con un fioro all'interno Mamma, non ci arrivo io Io star fuori o dentro? Questo è un mini cammello su un cammello È un double cammello Oh, il cammellone Con quello che hanno le professoresse sui pantaloni Cosa? Cosa? Adesso, se io uso questo cammello Oui Oh, oh, prendili, prendili, prendili Oh mio, mio, mio Ok Adesso ammazzano l'altro Muore il camelino Ok, no, no, non è il cammello È un riccio quello Prendilo Cosa? Cosa ha preso? Io lo Vermo Guarda che pro Ok, adesso ti spingo Aspetta, non così Di più Aspetta Come faccio? Ah, giusto, giusto Aspetta Io sono il tuo contrappeso Perché sono grasso Oh Hola, con quanto ho fiato in gola Ma non è partito, ma che merda Sì, hai tipo fatto un mezzo scatto Barra buggo, barra laggo, barra Carlo cracco Carlo cracco Carlo cracco Volo C'è grasso Contrappesami Adesso? Allora, adesso Tu mi fai volar sopra Sì E dopo di che E dopo di che Dead Shish Ah, ok ho capito Tu firmati lì, insomma Ho capito, ho capito Barbara Streisand Vai E ricordati Non spostarti alla pettaforma Perché se no non posso andare avanti Ah, ok Ciao Ah, no aspetta Oh Oh Buono Buono Salta! Resisti! Amazza Ciccione! Amazza Ciccione! Ho ucciso tutti! Guarda quanti punti! Prendili! Si siamo forti mamma mia Tu sei più grasso che ho fatto Io passo da sopra Non ce la faresti comunque dopo Mori! Puttana! Inutile Cosa devo fare? Ho una di quelle cose Ah saltare dei big cammelli Ok vai sul rimbalzello Vai sul big cammelli Aspetta questo qua deve morire Quando vuoi Fanculo Vai! Ah mi devi spingere Ah è vero cosi hai Un trampolino più Longo Si tu sei il mio trampolino Vai! Ma c'è Ma c'è Sto gioco è il miglior gioco di sempre Che cazzo giocate agli altri giochi a fare? Che cazzo giocate Call of Duty? Di cosa? No! Fammi scendere Ok! Guarda che nabbo! I punti Non hai preso quelli prima Giusto Bisogna andare oltre Le Jukes! Stai fuori tu! Stai fuori! Ma che cazzo fai? No! Che nabbo di... Aspettami! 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 Esplodo in aria dio mio! Vai tu allora! Vai! Questo da ancora punti! Oh guarda lì! Perfetto! Anche l'altro! No! Oh! Eh ma non posso passarci! Aspettami! Tu muori! Ah! Volo! Cosa dobbiamo fare? Sai sul cammello! Sai sul cammello! Ho capito! Guarda! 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 c'è la vada 4.000 a livello ho capito comunque ho capito ho capito ho capito ho capito tuttissimo è esatto basta che non resti sotto adesso vai sul cammello o bella mettiti lì oh adesso l'ho rotto e voglio rifare la stessa cosa perfetto oh e adesso io mi attacco il cazzo vai buttati diretto non serviva a rifare vuoi una mano? non ci credo devi farti tutto il giro no io ti odio scusami ah giusto adesso cammello di nuovo bella fammi salire fammi salire fammi salire prima ma vedi che sei tardo ti prendo io corri ah è morti andata qua giocati ma qua c'è il big cammello prima voglio uccidere questa non si può ah si che si può il big cammello passami da qua passa qua vieni qua vieni qua vieni ah bella allora io sono andato a uccidere questo eh ma non lo prendo falta vabbè lasciamo stare eh mo eh io devo devi evitarlo e viener sotto vai ma come lo guarda che te vero vai ah vai vai fortissimo guarda sul cammello cammelloso c'è schifo prendere anche quello bella adesso proseguiamo di qua e mo no mi sa che uno deve andare dalla no uno deve andare dall'altro no vieni qua tu vieni qua vieni qua vieni qua dove sono io fidati di me ah ma no mi hai spinto giù questo questo dammi la colpa adesso questo stami sopra stami sopra si si ci sono vai non ci credo mi hai spinto male Paco no sono in cattivissime mani prendili tutti prendili tutti no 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 hai guarda caccia in mo oh ah ah aspetta alzami innalzami eh e ora e' giro di farmi arrivare qua prima di farmi arrivare sotto e' ma aaa uuuh intelligente nooo va che ho capito dobbiamo farla in combo torna su quello prima beh non ce la faccio eh troia ah ok aaa che cacca sei vai uuuh e abbiamo finito stavolta mi piace ce la balliamo per questo video è tutto spero vi sia piaciuto devo editare sei ore divisa però è stato divertente spero che vi piaccia come ho già detto dal 13 febbraio si inizia a fare queste cose agli humble bundle poi ne parlerò meglio in futuro perchè manca ancora nel tempo quanto balliamo te nel rally ti ballo in testa tu non balli più perché sono peso spero il video vi sia piaciuto basta andare al canale da Fabrizio e ciao ciao